Сәлеметсіздер ма? Бүгін Әмірхан екеуміздің сабағымызға қош келдіңіздер. Әмірхан, сабағымызды бастамай тұрып, екеуміз әндетіп, амандасып алайық. Қане, екеуміз бір-бірімізге қарама-қарсы тұрайық. Қолымызды белімізге қояйық, және әуенді тыңдайық. Сәлем-сәлем, шапалақ соғай. Сәлем-сәлем, шапалақ соғай. Аяқты ұстайық, айналып тұрайық, сәлем жолдайық. Әміхан, енді бірге айтамыз, де? Тұрсай, айтамыз. Аяқты тастайық, сәлем, сәлем, аяқты тастайық, көке кердіңе. Қане, енді сабағымызды жалғастырып, үстелдің басына барып отырамыз. Әмірхан, қазір екеуміз өткен тақырыбымызды есімізге түсіріп, көліктерді атаймыз, е? Ол үшін менде мынандай сурет бар. Сен бұл суреттерді атап бере ғой. Мынау не? Машина. Бұл мотоцикл. Мотоцикл. Мотоцикл, жақсы. Ал мынау не? Самолет. Ұшақ. Ұшақ. Жақсы. Ал мынау? Кеме. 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 Келесі. Машина. Керемет. Керемет. Мынау не? Мынау не? Тік ұшақ. Тік ұшақ. Ал мынау? Пойыз. Пойыз. Жақсы. Бұлардың барлығы, иә? Не деп айтамыз бір сөзбен? Көліктер. Көліктер. Көліктер, иә? Мотоцикл ол көлік. Кеме ол көлік. Көлік. Ұшақ ол көлік. Машина не ол? Көлік. Көлік. Тік ұшақ ол? Көлік. Пойыз? Көлік. Көлік, иә? Бұның барлығын біз бір сөзбен не деп айтамыз? Көлік. Көліктер деп айтамыз. Тамаша. Енді мұқият тыңдаймыз. Қазір осы көліктердің дыбыстары қосылады. Ал сен табасың қай көліктің дыбысы екенін. Жақсы ма? Мұқият тыңдаймыз. Тыңда. Ненің дыбысы? Самолет. Әрине, бұл ұшақтың дыбысы, иә? Ұшақтың дыбысы. Кәне қояйық ұшағымызды. Келесі. Машина. О, жақсы, керемет. Ненің дыбысы екен? Мота. Мота. Цикл. Цикл. Мотоциклдың дыбысы екен. Дұрыс айтасын. Міне, е, біздің мотоциклымыз. Келесі. Жақсы. Ненің дыбысы? Не деп айтамыз бұны? Ке? Кеме. Кеме. Келесі? Пойыз. Әрине. Бұл біздің пойызымыз, иә? Бұл біздің пойызымыз. Келесі? Ұс. Не ол? Тік ұшақ. Тік ұшақ. Әрине, бұл біздің тік ұшақтың дыбысы екен. Жақсы, келесі. Машина. О, машина. Міне, қаншама бізде түрлі көліктер бар екен, е? Жарайсың, сен барлық көліктердің дыбыстарынан ажырата білдің. Әмірхан, керемет. Мына ұшақтың, машинаның, тік ұшақтың барлық біздің мына көліктердің сен дыбыстарын ажырата білдің. Енді мұқият қарашы, бізде ұшақ қайда ұшады? Самолет. Қайда ұшады? Аспанда, әуеде ұшады, е? Ал кеме қайда жүзеді? Машина. Әмірхан, кеме қайда жүзеді? Аспанда жүзе ма? Жоқ.
Қайда жүзеді ол? Су? Су. Суда жүзеді. Енді мұқият қарай. Көліктер қозғалыс ортасына қарай біздер бөлінеді екен, иә? Мына мотоцикл мен машина жолда жүреді. Ал ұшақ пен тік ұшақ әуеде, аспанда ұшады. Ал кеме су? Су. Суда жүзеді. Суда. Айта ғой, кеме суда жүзеді. Суда жүреді. Ал пойыз қайда жүреді? Пойыз. Қайда жүреді ол? Темір жолда жүреді. Темір жолда. Жақсы. Енді осы біздің көліктерді қозғалыс ортасына қарай екеуміз барып орналастырайық. Әмірхан, қазір біз көліктерімізді қозғалыс ортасына қарай қоямыз, иә? Бізде қандай жолдар бар екен? Мынау қандай жол? Пойыздың жолын не деп айтамыз? Темір жол. Темір жол. Кәне, пойызды алып келіп темір жолға қой. Опа, жерді. Орналастырдық. Енді кәне бірге айтайықшы. Пойыз темір жолда жүреді. Жақсы. Келесі, суда не жүзеді дедік? Кәне, айтамыз, суда не жүзеді дедік? Суда мынаны. Не ол? Су. Суда. Суда. Кеме. Кеме. Жүзеді. Жүзеді. Кәне, біз қағаздан жасалған қайығымызды суға жібереді, иә? Кәне, жібер суға. Әні, біздің қайығымыз суда жүзді. Енді, Әмірхан, сен толық сөйлем қылдырып айтамыз. Айтамыз. Суда кеме жүзеді. Суда. Суда мұны. Кеме. Кеме. Жүзеді. Жүзеді. Жақсы. Ал әуеде аспанда не ұшады? Әмірхан. Самолет. Ұшақ ұшады, иә? Кәне, біз мына ұшағымызды әуеге орналастырайық аспанға, иә? Керемет. Енді айтамыз. Қайығымыз мынаны өсекте. Тыңда, иә? Абайдан не қайталап. Ұшақ аспанда ұшады. Ұшады. Ұшақ аспанда ұшады. Ұша. Бірге айтамыз. Ұшақ. Ұша. Аспанда. Аспанда. Естідің? Ұшады. Ұшады. Жақсы. Ал енді бізде жолда қандай көлік жүреді? Машина. Машина. Және? Ертеңі. Мотоцикл жүреді, иә? Иә. Керемет, кәне, енді айта ғой. Машина жолда жүреді. Машина жүреді. Машина жолда. Жолда. Жүреді. Жүреді. Жақсы. Әмірхан. Әмірхан, қазір біз екеуміз жас ғалымдар сияқты тәжірибе жасаймыз, иә? Оған бізге қазір керек болады. Мынандай табақ және арнайы фломастерлар. Осы фломастермен біз қазір, кәне, мына кішкене күлгін түсті алайық. Мына табақтың бетіне қазір екеуміз кеме саламыз, иә? Сол кеменің үстіне су құйса, қалықтатып жүргізе алатын боламыз. Қандай әдемі кеме шықты, иә? Кәне, қақпағын жауып қоя ғой. Фломастерінің қақпағын жап ұстап. Енді осы кемеміздің үстіне қазір ақырында екеуміз су құямыз. Және осы мен тәжірибемізді көреміз не шығатын. Так, кішкене бұлай. Керемет. Мінекей, біздің кемеміз судың бетінде қалықтады. Қане өрейікші. Тағы да. Міне, кемеміз жүзіп кетті. Ал, енді, Әмірхан, айта ғой, сен не істедің? Сен не істедің? Кеменің суретін салдың, не? Кәне, айта ғой, мен? Мен кеменің салдым. Молодец, сосын кейін не істедің екеміз?
не істедік? Айта ғой, не істедің сен? Мен? Мен? Құйдың. Иә, одан кейін бізде не болды? Кемеміз суда жүзді. Суда? Иә. Жүзді. Жүзді. Жақсы. Әмірхан, келесі біздің тәжірибе одан да қызық болады, иә? Мынау бізде не? Сайлау. Ұшақ, әрине. Тура осындай ұшақ сен де жасайсың ба? Ол үшін, міне, бізде ақ қағаз бар, және мынандай пішіндер бар, иә? Мына пішін қалай аталады? Мынау қандай пішін? Пішін? Аха. Үш? Үш бұрыш. Үш бұрыш, иә. Кәне, ол үшін бізге қай шы керек, иә? Кәне, қайшыны ала ғой. Қайшыны ұстағымыз, және мына пішіндерді қиямыз. Әнеге бұйзан көлдесейін. Қайшыны дұрыс тапыста айызе. Бұрана үш бұрыштарды. Бірде ұқын балай. Міне, біздің үш бұрыштарымыз дайын, е? Енді оны біз мына ақ қағазға үлгіге қарап отырып жабыстырайық. Ол үшін бізге не керек? Же? Желім керек, е? Е. Кәне? Не жасадық біз екеуміз? Айхан. Не жасадық? Айхан. Не жасадық? Ол? Ұшақ жасадық, е? Өте, е? Иә, пішіндерден мынандай ұшақ жасадық. Жарайсың, ұшақтарымыз біздің қандай пішіндерде тұрады екен? Үш. Үш бұрыштан, е, тұрады екен? Иә. Жақсы. Әмірхан, келесі біздің тәжірибеміз қағаз бойынша болады. Біз білеміз, е, қағаз. Е, мынау қағаз. Міне саған қағаз, міне маған қағаз. Бұл қағазды біз қазір қандай қасиеті бар екенін танысамыз, е? Қағазды біз умаждай аламыз. Кәне, сен де умаждай. Міне, қағазды умаждауға болады екен, е? Иә. Лақтыр. Оу! Жақсы. Ал, тағы да қағазды. Қағазды тағы да. Жыртуға болады екен. Қара. Қағазды жыртуға болады екен. Ұсақ-ұсақ бөлшектерге, иә, жыртуға. Міне, менікі мүлдем ұсақ болып жатыр. Ұсақ та сенде. Жақсы. Былайша, иә, былай да күлдемейін деп тұр. Былай жыртады екен. Жыртамыз, иә? Жыртамыз. Жыртылады, қарай. Міне, иә, біздің қағазымыздың тағы бір қасиеті ол, иә, жыртуға да болады екен. Міне, қағазды умаждады, қағазды жыртты. Ал енді біз қазір қағаздан көпір жасай аламыз ба біздің автокөлігімізге? Міне, біздің машина, иә, бізге ол үшін мынандай құрастырғыштар керек, және қағаз керек. Құрастырғыштарды аш. Ашылады мүне қақтан. Ал енді осында қазір мына құрастырғышқа біздің машинаға көпір жасаймыз. Иә. Кәне. Осылай. Сен маған көмектес, иә? Да. Машина. Жоқ, мына былай, иә, бізге былай қояйық. Маған жасаймыз. Кигізіп жоқ-жоқ, мына екінші жағына. Кигіз жоқ, былай көпір жасаймыз қазір. Міне, мыналарды кигіз. Кигіз. Биіктіктері бірдей болды ма? Әмірхан, бірдей болды, иә? Иә. Қазір мына қағазды былай қойып, біз машинаны көпір жасаймыз. О! Болмайды екен, иә? Енді онда не істейміз? Қағаздың тағы да бір қасиеті.
қасиеті. Иә, Әмірхан? Иә. Қағазды былай бүктесек. Әмірхан? Иә. Қане, қане, қара мұқият. Қағазды былай бүктесек. Қағазымыз біздің қатты қасиетке ие болады екен. Қане, бірге бүктейміз. Енді артқа. Жоқ, жоқ, жоқ. Енді бірге. Енді сен. Ой, әке. Бұл бүктейміз. Енді сен. Бұлай алып шық. Жақсы. Енді қарайық. Біздің машинамызға көпір. Машинаны қош. Тайын екен. Тайын. Қара қандай керемет, е? Қағаздың тағы да бір қасиеті, е? Біз оны бүктесек, ол қатты машина біздің көлігімізді ұстайтындай қасиетке ие болады екен. Жақсы. Давай, қазір. Әмірхан, бізде мынандай керемет пойыз бар, е? Yeah. Бұл пойызда вагондар бар екен, е? Yeah? Yeah. Осы вагондарды біз екеуміз танысқан сандармен белгілеп шығамыз қазір. Қане, мынау қандай сан? Бір. Бір. Қайда бір, бірінші вагон? Жоқ, міне бірінші вагонға былай қоямыз. Так, келесі қандай сан? Екі. Екі. Қане, екінші вагонның жоғары жағына былай қоямыз. Келесі қандай сан? Үш. Жарайсың. Келесі қандай сан? Төрт. Одан кейін? Бес. Бес. Енді осы вагондарға біз мынандай жануарларымыз кетті. Соларды отырғызуымыз керек. Қане, айтай ғой, мынау не? Қыз. Тоқтай тұр. Айтаймыз, айтамыз. Мынау не? Қоян. Қоян. Тыңдашы, тыңда, Әмірхан. Қоянды екінші вагонға отырғыз. Қайда екінші вагон? Екінші вагон. Қайда екінші вагон? Міне, міне, екінші вагон. Жақсы. Аюды бірінші вагонға отырғыз. Тыңда, тыңда, Әмірхан. Аюды бірінші вагонға. Қайда бірінші вагон? Жақсы. Енді нені аласың сен? Қасқыр. Қасқырды тыңда, бесінші вагонға отырғыз. Бесінші, Әмірхан, қасқырды бесінші вагонға отырғыз. Келесі жануарды ала ғой. Нені алдың сен? Нау не? Нау не? Түлкі. Түлкі. Тыңда, тыңда. Түлкіні төртінші вагонға отырғыз. Қайда төртінші вагон? Тыңда, төртінші вагон. Міне, төртінші вагон. Және соңғы, нау не? Нау не? Тиін. Тиін. Тиінді қай вагонға отырғыздың? Үш. Үшінші вагонға. Кәне, енді айтайын. Бір. Аю. Аю. Бір. Бірінші. Бірінші. Ай. Вагонда. Вагонда. Ал. Нау не? Қоян. Қоян. Некі. Екінші. Екіншісі. Вагонда. Вагондан. Тиін. Тиін. Үшінші. Үшінші. Вагонда. Вагонда. Арқарай. Түлкінді. Түлкі. Төтті. Төртінші. Төттісті. Вагонда. Вагонда. Арқарай. Қасқыр. Қасқыр. Бес. Бесінші. Бесінші. Вагонда. Вагонға. Аю бірінші вагонда. Қоян екінші вагонда. Тиін үшінші вагонда. Түлкі төртінші вагонда. Және қасқыр бесінші вагонға отырды. Иә? Иә, болды. Жақсы. Әмірхан, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Бүгін біз сабақта не істедік? Көлікке кеттік. Ойнадық, иә? Көліктермен ойнадық. Көліктердің неше түрлі болатынын анықтадық, иә? Қозғалыс ортасын анықтадық. Тағы да не істедік?
тәжірбе жасадық па? Иә. Yeah. Не істедік? Кеменің суретін салып, оған су құйдық. Су құйдық. Ал тағы да қандай тәжірбе жасадық? Ұшақ жасадық, иә? Иә. Yeah. Тағы да не жасадық? Хм? Қағазды не істедік? Умаждадық па? Иә. Yeah. Қағазды жырттық па? Одан көпір жасадық па? Ет, оп. Ал енді саған қайсы ұнады? Қайсы ұнады? Сумен ойнаған ұнады ма? Жоқ, қағазбен ойнаған ұнады ма? Нәні, қасын су. Нәні, сумен ойнаған, иә, саған көбірек ұнаған сияқты. Жақсы. Жарайсын, сен сабақта өте белсенді болдың, иә? Иә. Жақсы, онда қоштасайық. Сау бол. Сау бол.